On the other hand, incessant rainfall since last night has caused flash floods and waterlogging in several parts of Guwahati city. Areas like Hatigaon, Chandmari, Road Tiniali, Anil Nagar and several other localities are seeing flash floods. The flooding in these areas is leading to a slowdown in traffic and traffic jams at several points. Meanwhile, clogged drains amidst the heavy showers have also led to waterlogging at several spots in the city. পানি হইছে মোটামুটি হইছে এখানে হাতিগাঁও হাই স্কুলের ওচৰত আছে আৰু সিজিবাৰী খানা অলপ আছে সিজিবাৰীত বৰতো এতিয়া মই আহিলো এতিয়া তো মই ওপনি হোৱা নাই পানী হলে অলপ দিয়ে পানী ক্ৰছ কৰি যদি আমি যাওঁ আমাক কিমান ল'ব মোটামুটি এতিয়া 20 টকা 40 টকা ল'ব 100 টকা লয় না আজি তো ইমান পানী হোৱা নাই সেইকাৰণে মই আজি গম পোৱা নাই আজি মই এইমাত্ৰ আহিলো